Suur tänu tahan öelda meie selle mammutürituse korraldajatele. Minu kõrval seisab Ain-Alar Johanson, kes on juba selle rahvusvahelise triatloni nii elujõuliseks siia teinud, et me oleme lausa lisaüritusi tema tänuks korraldamas kõrvale. Ja teine tänusõna on proua Aile Parmsoole, kes meie ema ja festivali on väga-väga innukalt ja tõsise püüdlustega parendanud iga aasta. Ja ettevõtlusosakond siis on täiesti uue algatusena toidufestivali rajajatakse. Aga mis on rahvusvaheline triatlon ja mis hakkab spordimaailmas toimuma, siis sellest räägib spetsialist Ain-Alar ise kahe sõnaga. Tervetust ka minu poolest kõikidele tartlastele ja ega tegelikult ju Emajõe festival juba avas selle nädalavahetuse sportliku programmi avame ujumisega Emajõe katt. Ja meie triatloni rahvas siis alustab homme hommikul kell 10, on Atlantis igamehe triatlon, distantsiks on 500 meetrit ujumist, siit sammast Kalevipoja kuju juurest ujume alla Turuhooneni ja siis 20 km ratast ja 5 km jooksu. Lisaks sellele on homme ka kell 1 start Tartu Mill põhidistantsile ja 1-10 lähevad võistkonnad nende järgi. Ja seal on meil stardis pea 300 inimest ja samamoodi siis ujuvad Lodjakojast alla siia Turuhooneni, nagu täna ka Emajõe ujumisel rahvas ujus. Ja rattaringi on 2 tükki, ehk siis kokku 40 km ja 10 km jooksu. Nende kahe võistluse raames peetakse väära ka nii Eesti karikaetapp kui Balti karikaetapp, nii et rahvast ja võistlejaid on Eestist, Lätist, Leedust, Ukrainast, Valgevenest ja ka Soomest. Küll pühapäevane päev tõotab tulla eriti põnev, et ne võistlejad tulevad Uus-Meremaalt, Hiina Taipeist ja Austraaliast, nii et seltskond on väga kirju. Naised stardivad 12.30, aga enne neid veel kõige pisemad lapsed, ehk siis kell 10 on laste distants, kus lapsed saavad võistelda Euroopa karikaetapi rajal ja tulla siis finishisse ka samasse finishisse, kus Euroopa karikaetap lõpeb. Naiste start siis 12.30, kus meie lootus Kaidi Kivioja stardis ja ootame siis ka häid tulemised ema poolt ja kell 15.00 on siis juba meeste start, kus terve rida Eesti noori mehi ka stardis on ja oma debüüti see nii kõrgel tasemel tegemas on. Nii et usun, et kõikide nende festivalide raames ja seltsis on see väike sportlik meelelahutus siin Tartu linnas ka kindlasti vahva ja perele, kes tuleb Tartusse nädalavahetusel, on kõigil midagi teha. Thank you.
jalga, tõsta veel jalga. Siia taga üldse lukes ei jõua. Kus? Mine tooda ära, ma ei saa, siin kivid on all, ma ei saa tagad. Ja me jääme siia. Valgevenelane ja tegu on mehega
kelle nimeks Andrei Ivanov. Number 6. Aga... Number 66 on Meets Denis Tutko. Ja Tutko järel numbrial 4, Konstantin Maaler. Welcome to the finish, Konstantin. Ja nii, punane vaip hakkab altium ära lendama. Tegu ei ole mitte punase vaema. Tubli tulemas siiski. Triin Olesk on minemas jooksun ajal. Super Triin, läks. Ja seitsmes võistleja jõudas finishisse. Ja võtame vastu numbrial 65, Timofei Sikorski. Ja lõpuid võid sõita. Aga minu nende ei olnud väga hea päev, et korraldus oli väga hea. Et, jooks muidugi väga palav ilm oli. Et, nagu, eestlasele suht olumatu luu. Aga ei, muidu ei ole hea vist. Ja kiiremad samud ja see on Leedulas esitus. Elus vähemalt esimest korda avaraud, tubli avaraud.